Nuummi imigassat ulluni 18-ini matoqqatinneqareerlutik ullumi ammarput. Ammarnerani eqqissimasoqarsimasoq pisiniarfiit annerit oqaluttuaraat. Imigassallumi ammarnissaat qilanaarineqarsimavoq. Aappaatigut utaqqikatalaarnikuullugu. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Nunaqqaterput angutitut inunngornikuusoq arnatulli suiaassuseqalernissaminik anguniakkaminut qanilliallattoq, ilaatigut aamma takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Coronavirusi pillugu nutaarsiassamik nuannersumik aallarniuteqassaagut. Nunatsinni coronavirusimik ullumikkut ullut 11-issaanni tunillatsittoqarsimanngitsoq misissuinerit kingulliit inernerisa ullumikkut paasineqartut takutippaat. Misissuinerit kingulliit inerneri 29 akissutaat paasineqareersullu Naalakkersuisut ualimut taama nalunaarput. Taamaalilluni Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut 11-iliusut tamarmik iluarsereersut ilaqqinngillat. Nunatsinnilu coronavirusimut misissortissimasut maannamut 978-iupput. Misissuinerit 41 akissuteqarfigineqarnissaat utaqqineqarpoq. Naalakkersuisut nutaanik nalunaarutissaqanngimmata tusagassiortunik ullumi katersortitsinissaraluaq unitsinneqarpoq. Tusagassiortunillu katersortitsinissaq tullinnguuttoq tallimanngorpat nalunaaqutaq ataatsimut pissasoq Naalakkersuisut tusagassiutinut nalunaarutigaat. Coronavirusertoqarnera pissutaalluni takornarialerisut aningaasarpassuarnik eqqugaammata takornariartitsinermik ingerlataqartut aningaasanik amerlanerusunik ikiorserneqartariaqartut Qeqqata Kommuniani Arctic Circle Businessip piumasaqaatigaa. Naalakkersuisulli nalilersuisoqarnerarpaat. Qeqqata Kommuniani ukiuunerani takornariartitsisartut eqqugaanerlupput. Turistvirksomhederne i Qeqqata Kommune er meget hårdt ramt af corona. Naak Qeqqata Kommuniani coronavirusimik tunillatsissimasumik suli naammattuisoqanngikkaluartoq suliffeqarfiit takornarialerinermik ingerlataqartut eqqugaasorujussuupput. Ullunimi makkunani ukiuunerani takornariaqarluartaraluarput. En hel sæson, som er gået tabt. Det er heliskiing, trofæjagt, Piffissaq takornariartitsivisartoq tamarmi annaaneqarpoq. Helikopterimik sisoriartitsisarneq, tammajuitsussarsiortitsilluni piniartitsisarneq allarpassuillu. Tamakkumi kinguartinneqarsinnaanngillat, pissutigalugu tammajuitsussarsiorluni piniartitsineq piffissamut allamut kinguartinneqarsinnaanngilaq, aamma helikopterimik sisoriartitsineq piffissamut allamut kinguartinneqarsinnaanani. Assigiinngitsorpassuit. 50 millionit koruunit ilaatigut takornarialerisunut ikiorsiigasuaatissat Naalakkersuisuniit immikkoortinneqaraluarput. Taakkuli takornarialerisunut ikiorsiissutiginiakkat Arctic Circle Businessimiit naammagineqanngillat. Nalilersuisoqartorli Naalakkersuisut ippassaani tusagassiortunik katersortitsimmata Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Aamma tassani inuussutissarsiortut peqatigalugit taakkua malittarisassiit qanoq ittunik malittarisassaqassanersoq, qanoq qinnuteqartoqassagaanni, qanoq suna piumasaqaataassanersoq allallu taakkua suliarinikuuaat. Taamaammat uani siusippallaaqaaq oqassalluni, ilaqqilaassavagut. Uatsilaaq nalilersueqqaarniarta, maannakkut ammariartuaalerpugut. Vi vil gerne opfordre Naalakkersuisut til at lave en hjælpepakke. Naalakkersuisut kaammattorusuppagut takornarialerisut pingaarnerutillugit ikiorsiissuteqassasut, taamaaliorpugut pissutigalugu takornariartitsineq nunatta aningaasarpassuarnik isaatitsivigimmagu, taamaattoqartuassappat siuariartornerlu isasuusanngippat tunniussaqartuassappallu massakkut qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat. Tamannalu aamma Naalakkersuisut siulittaasuata nalilersugassaanerarpaa. Ilisimalliunnaqqissaarparput takornariaqarnermut tunngatillugu annertuupilussuarmik taakkua nanertigaapput. Hotelit sakkortuupilussuarmik nanertigaapput. Taamaammat nalilersugassat arlaqassapput. Coronavirus pissutigalugu suliffeqarfinnut aningaasanik annaasaqartunut ikiorsiissutissat sisamanut avinneqarnikuupput. Siulleq 50 millioner koruuninik imaqartoq ikiorsiigasuarnermut atorneqassaaq. Tullia ikiorsiissutinut tamakkiinerusunut atorneqartussaq 100 million koruuninik immikkoortitsivigineqarluni. Pingajuannut aningaasarsiatigut annaassanut taarsitsissiassanut 107 millioner koruunit illikartinneqarput. Kingullertut suliffeqarfiit akileraarutinut akitsuutinulluunniit akiligassaanik kinguartitsinissamut akiliinissaanik kinguartitsinissamut Naalakkersuisut periarfissiipput. Tamanna qaammammut 250 millioner koruuninik akeqartassaaq. Avannaata Kommuniap pisortanik tallimanik soraarsitsinermi 6 millioner koruunit ukiup affaata ingerlanerani aningaasat atorpai. KNR-ip allagaatinik takunniffigisimasuani pisortat sisamat 4,6 millioner koruunit nalinganut soraarsinneqarsimasut ilaatigut atuarneqarsinnaavoq. Avannaata Kommuniani pisortaaffiit tallimat soraarsitsiffiuneri 5,8 millioner koruuninik naleqarput. Atuarfeqarnermut paaqqinnittoqarnermullu pisortaq novembarip tungaanut 80.500 koruuninik akissarsiaqartinneqarpoq. Avannaata Kommunia pisortaqatigiinnik nutaanik ikinnerusunik kommunimilu aaqqissuussinerup nutarsarneqarnerani soraarsitsinerit aqqusaarneqartut borgmesterip oqaatigaa. Kommunit allat tamaasa assigalugit kommunip avinneqarnera aqqusaarparput. Aqqusaakkalli taakku maannakkut pisortaqarfigisatsinnik tatigisinnaalluakkannik peqarneranik kinguneqarpoq, borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Arnaq Tasiilameersoq 40 sinnerlugit ukioqartoq meeqqap pinngitsaalineqarnerani videoliamik Facebookimi siammarterisimasutut pasineqarpoq. Arnap videoliaq nammineq Facebookimi quppernermini siammartersimavaa. Video taamaalilluni allanit isiginnaarneqarsinnaalersillugu. Meeraq nunatsinneersuunngikkaluartorluunniit assilineqarnerani videoliarineqarneraniillu tigummisaqarneq meeqqanik pornoliatut isigineqartartut politiit paasissutissiissutigaat. Suliap misissuiffigineqarnera tunngavigalugu arnaq unnerluutigineqarluni eqqartuussivimmi sassartinneqassasoq aalajangerneqarumaarpoq. Nunatsinni politiit meeqqanik ukkatarinnilluarput. Meeqqanik pornolianik taamaammat tigummiaqarneq siammarterinerlu erngertumik iliuuseqarfigisarparput ilungersunarluinnartutullu isigalugu. Tasiilami politiini politikommissæriugallartoq Jannik Gray oqarpoq. Nuummi imigassat aalakoornartortallit ullut 18-it matoqqareerlutik ullumi ammaqqinneqarput. Naapitatta ilaat imigassat aalakoornartortallit ammaqqinnissaannut utaqqikatassimalluni oqaluttuarpoq. Nalunaaqutaq 9-nngorpoq. Maanilu Brugsenimi imigassat aalakoornartortallit ammaqqipput. Tunuleriiaattoqanngilarli. Jeg havde nok forventet lidt flere mennesker her fra morgenen af. Inoqarnerulaarnissaa naatsorsuutigisimagaluarpara. Imigassammi 2,25 procentimiit qummut aalakoornartortallit Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu ulluni 18-ini tuniniarneqaqqusaanngillat sassaalliutigineqaqqusaanatillu. Vi kunne måske godt have frygtet lidt, der havde været kø. Tunuleriiaattoqarnissaa arlaatigut ernummatigigaluarparput, kisianni aamma taamaattoqannginnera ajunngilaq. Nuummiit Nuussuarmukariarutta. Qamuuna oqiliallanalaarluni. Naapitarput imigassat tuniniarneqarneri ammareersut akunneq ataaseq qaangiummat pisiniartoq naapipparput. Quffit 12. Qilaliukkama. Aappaatigut utaqqikatalaarnikuullunga. Maanili Nuuk Centerimi Pisiffimmi utaqqikatattunik naammattuuisimanngillat. Der var ingen, der lå i soveposer. Det var en helt almindelig onsdag morgen. Ammaqqinnissaannut sengupuulerlutik utaqqisoqanngilaq. pingasunngornerup ullaava nalinginnaalluinnarpoq. Så kan folk godt opføre sig pænt, og det synes jeg er mega fedt. Imigassat matoqqanerini immiaaqqat 2,2 procentimik aalakoornartortallit Brugsenimi tunisaangaatsiarsimapput. Taakkumi nalinginnaasumik sapaatip akunneranut 300 tunineqartaraluartut imigassat matoqqaneranni 13.000-it tungaanut sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani tunineqarsimapput. Tassa tunisat 40-riaataa sinnerlugu amerleriarsimallutik. Det er klart, når nu salget af almindelige Imigassat aalakoornartortallit ullumikkut ammaqqinnerisigut imigassaatigut 2,2 procentimik aalakoornartortallit pisiarineqarpallaarunnaassasoq ilimanarpoq. Tamakkumi ulluinnarni pisiarineqarpallaarneq ajormata. Taakkulu Lars Petersenip aamma misilissimavai. Sapaatip akunnera kingulleq misilippakka. Misileqqinngilakka. Silattorsaataannaavoq. Imatut malunnanngilaq. Soorlu imersunniinnarput. Ilaat utaqqikatassimallutik imigassarsiniartut naapitagut allat imigassat ammaqqinnerini immikkut maluginiagaqanngillat. Maluginiagaqanngilanga, takusaqanngilanga kisianni ullaaq ulappussimapput ammarmata. Imigassat coronavirusip siaruatsaalinissaa peqqutigalugu marsip 28-ani tuniniaqqusaajunnaarput. Matoqqatinneqarnerallu sivitsoqqinneqarani ullumikkut ammaqqillutik. Pisiniarfiit Nuuk Centerimiittut ilaat matoqqatinneqarsimasut ullumi pingasunngornermi aamma ammaqqinneqarput. Indiami illoqarfiit pingaarnersaanni New Delhimi sumiiffiit inoqarluartaraluartut coronavirusip siaruatsaaliornerani inoqanngingajavipput. Indiamimi 1,3 milliard missaannik innuttaasoqartumi coronavirusip siaruatsaaliornissaanut atatillugu nuna tamakkerlugu killilersuinerit maajip ulluisa pingajuata tungaanut sivitsorneqarput. Naak inuit millionilikkaat suliffeerussimagaluartut naalagaaffimmiillu ikiorserneqanngikkaluartut taama aalajangiineq attanneqarpoq. सिर्फ आर्थिक दृष्टि से देखें। Aningaasarsiorneq eqqarsaatigissagutsigu pilliuteqangaatsiartutut isikkoqarsinnaavoq. Inuulli inuunera naleqarnerpaavoq. बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है। Asiap kujataani inuit tunillatsissimasut amerleriarujussuaqqinngitsut kisitsisit takutippaat. Indiami inuit coronavirusimik tunillatsissimasut 10.000 missaanniipput, taakkunannga 339 coronamik toqquteqarsimasutut nalunaarutigineqarnikuupput. USA-p præsidentiata Donald Trumpip USA-p naalagaaffiit peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffianut WHO-mut aningaasalersueqataanera unitsippaa. Tusagassiortunik præsidentip Washingtonimi illorsuata saavani katersuutsitsinermini tamanna nalunaarutigaa. With the outbreak of the COVID-19 pandemic, Covid-19-ip tuniluutilernerani USA-p aningaasaliisarnera pissusissamisut ingerlanersoq ernumassutigaarput. Coronavirusi nunarsuaq tamakkerlugu tuniluutilersutut WHO-p siusinnerusukkut nalilersimasariaqaraluaraa Trump isumaqarpoq. WHO-lu Kinamik tapersersuivallaartoq maleruutiinnarpallaartorlu Trumpip oqaatigaa. Kina coronavirus pillugu paasissutissanik kukkusunik siammarterisimasutut aamma pasillerpaa. Kingunerisaanillu nappaat siaruakkiartupiluulersimasoq Trump isumaqarpoq. The WHO failed in this basic duty. WHO tunngaviusumik pisussaaffiminut naammassinninnani angusinngitsoorpoq. USA nunarsuarmi nunani WHO-mut aningaasalersuinerpaavoq 2,7 milliarder koruuninik siorna aningaasaliilluni. Ilagiit grækerit aprilip 19-ianni poorskisiussapput tamatumunngalu piareersaleruttorlutik. Coronavirusi Grækenlandimi aamma tuniluuppoq. Ullunilu unammillernartorsiorfiusuni qiimmassaaniarluni iffiorfiutillip Tasos Vasakasip sukkulaamik kaniinaliat allaanerulaartut tuniniarpai. Μέσα σε όλο αυτό που κάθε μέρα Ullut tamaasa nutaarsiassanik nikallunganartunik tusarlerneqartarpugut, soorlu inuit sumi tamaani toqorartut. Inuunermili ajornartorsiuteqaraluarluni tungusunnitsulilaarlugu qungujuttalerlugulu akiorneqarsinnaanera uani takutikkusuppara. Angutitut inunngorpunga arnatulli suiaassuseqalerusuppunga. Tamanna pappilissatigut anguara. 29-nik ukiulik Nuka Carmen Bisgaard inuunermini anguniakkaminut qanilliallattoq taama oqarpoq. Arnanngornissaminik sorsuutiginnittoq Qanoruumiit naapipparput. Nuka Carmen Bisgaardip suiaassusaa CPR-normuanik kisitsisinit kingullerni takugaanni angutaajunnaarluni maannakkut arnanngorpoq. Angutitut isigineqarneq arnatullu misigisimaneq Nukap inuunerani initoqaaq. Taamaammat arnatut timeqalernissamik siunertaq Nukamut qanilliallaqqippoq. Jeg har tuet meget. Men Qianikooqaanga inuuninnimi pingaaruteqartumik angusaqarpunga uannuinnaanngitsoq aamma ileqquusunik allannguineruvoq nunatsinni innuttaasut aamma allat periarfissamik taassuminnga ammaassivigineqaramik. Skaber nogle tiltag for nogle andre mennesker i Grønland. Nuka pappilissatigut arnatut allaqqaleraluarluni kinguaassiuutimigut suli angutaavoq. Alloriarnissarli tulleq tassaalerpoq kinguaassiuutimigut arnatut iluseqalerluni suliaritinnissaa. Så er det jo også, at jeg skal have min Taava tullinnguuppoq bilatsinnikkut arnatut suiaassuseqalernissara, tamannalu suliaritinnissaq annertuvoq, tassami marloriarlunga suliaritissaanga. Så to omgange. Suliaritinneq annertooq suiaassusermik allannguisoq navianarsinnaasorlu tusaannarlugu ernumanarsinnaavoq. Soormi Nukap arnatut misigisimasup angutitullu kinguaassiuuteqartup kinguaassiuutini taamaatiinnarlugit akuerinngilai. Fordi jeg vil have den krop, jeg vil have. Både fysisk og Timikkut tarnikkullu uanga timigerusuttara pigilerusuppara. Soorunami timera imminullu asavunga, kisianniliuna uannut arnatut pissusissamisoortumik isikkulimmik timeqarusuttunga, tamannami sivisuumik kissaatigaara. Som man ligesom har ønsket sig i lang tid. Suiaassutsikkut kukkusumik timeqartutut misigisimanerup allanngortinnissaanut nunatsinni periarfissaqanngilaq. Danmarkimilu suliaritissagaanni Danmarkimi najugaqartariaqarpoq. Tamannalu uggornartuusoq Nukap oqaatigaa. Jeg synes bare, det er ærgerligt, at man ikke går ud. Uggornaqaaq, soorlu Islandikkut assigalugit peqqinnissaqarfipput suiaassutsimut tunngasunik suliaqarsinnaanngimmat. Sundhedsvæsen inden for det område. At de Nuka arnatut suiaassuseqalerniarluni Amerikami Spaniamilu suliaritissaaq. Aningaasartuutillu nammineerluni isumagissavai. Det er mange penge. Aningaasarpassuupput. Halv million. Noget af den dur. Tamatuma missaani sinnerlugu. Nuka Carmen Bisgaardip filmiliortunik malinnaaffigineqarluni aasamut suliaritinnissaa coronavirusip atuunerani pilersaarutit malillugit pissanersoq maannamut nalorninarallarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassiissutigerusutagut, tassuugu Megan Hansenip sineriatsinni sila aqagu qanoq issanersoq saqqummiutereerpagu, aallakaatitassiaraq coronagooq meeqqanut nutaarsiassat takutinneqassaaq. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.